fi dim ti. No way. Yes. Mae'n caru fi. Ydi. Siwmai, boys. Barod am y bagets am y ffitl o'r ein regaron. Oi! Beth oedd y cura ar tal y moyn gyda chi gynnet at ci? Diod, yn ryfedd iawn, gan taw tafarn yw hon. A beth maen nhw wedi wneud i chi? Wy'n sy'n hwyr o'r tensiwn. Wedi'n cico ni mas o'n den. A strwan haf ni, cyn iddo fe hyd yn oed dechrau. Ie, wel, ddyle chi ddim Conan, achos nag eich bwthyn chi yw gelliau'r, ife. So, sneb ni byw yna ers blynydde. Na, nes iddyn nhw lanio ddoi roi cic yn ein penolau ni. Cheek. Maen nhw'n mynd biti chi'n holi pawb. A mae boi oedd yn byw yna yn y 70au, Tommy. O, holo nhw fi beth i fe? Do, oeddech chi'n nabod e tad ci? Pwy oedd ddim yn nabod? Darren Drugs. Darren Drugs? Hippie bach. Odd. Oedd hi'n cymryd drugs? Dilio drugs. Pan ro'n i'n ifanc, roedd un o ffatrioedd gwneud drugs mwy'r byd yn yr ardal yma. Serious? Serious. Ond ni mewn tref fach, yn ganol unlle. So, haws cuddio ffatri drugs mewn tref fach neu mewn dinas fawr. Ac roedd yr LSD ro'n yn neud fan hyn yn cael ei danfon i 4 ban byd. No way! Googla. Gafodd y gang i ddal yn ystod Operation Julie. Pwy yw Julie? Un o'r plismen oedd yn cwrso'r gang. Buodd yr heddlu ni gwylio'n mond fisioedd cyn ei harestio a chau'r ffatri. Ond oedd y gang wedi gwneud miliwn erbyn ni. Dŵr. Roedd Tregaron yn enwog drwy'r byd. Ro'n i'n meddwl ta'r peth difyral ddigwyddodd yma. Oedd fod elephant wedi gladdu tyr y Talbot. Wel, dyna ble ti'n wrong. Gafodd yr heddlu afael ar y ran fwyaf cyffuriau cofiwch, erchaws nhw ddim gafael ar yr holl arian wnaeth y gang. Ble mae hwnnw te? Wel, roi si bod e wedi cael ei gwato mewn cases a'i gladdio gwmpas yr ardal. Beth? Ble? Sneb yn gwybod, oese! Yn amlwg. Am faint o arian i'n sôn? Miloedd ar filoedd! Faith y gang yn ôl i chwilio am yr arian, wrth iddyn nhw ddod allan o'r carchar? Do yn ôl sôn, ond naeth Darren Drugs farw troedd e mewn yna. Felly maen nhw'n dweud bod eisiau o'r arian dal wedi gwato rhywle yn yr ardal yma. Chi'n dweud y gwir? Wy just yn dweud beth mae pobl yn dweud. Reit! So'r llestri mynd i olchi ei hunan? Os na chi moyn rhoi help llaw fi'n y gegin? Na. Na, surprise. O, mam bach. Chi'n meddwl beth wy'n feddwl? Dybynnu beth ti'n feddwl? Mae Cira a Tal wedi clywed y stori am Darren Drugs a wedi dod yma chwilio am y arian e. Do fe? Cytuno! Fydden nhw ddim wedi'n cico ni mas o'r gellu alfar arall. Na, dyna pam bod nhw'n chwilio bob twll a chornel yr ardd gyda metal detector. Gwmwth! Beth ti'n feddwl, Span? Bod eisiau mwy o bicl ar y baget yma. Pwy sy'n ma bicl nawr? Dim ond dweud. Wel, paid roi'r pethau top. Shiftwch chi, boes. Ni'n mynd ôl i gellu air.